Agragsak, riknang kantoy riknang nagbanagmet laeng daydi ayang tinatagi bitaw iti nabaybayan inta sinangwadan tapnon di mawaswas daytoy tinapili aldaw tapnuan gasa apan nakaitong pa ti arapaan ken sa patang ading tumauman pinagsining galon ikerkawar ni ayang agragsaktan nga ruta inta danggayan aldaw akagasatan upwa man to'y pusok karawak kendik nat ingganat panangpalan ikarkararat ka ti apuan naman swanga inatasalwadan tatap nun agnayon samit niya yan ayat aldaw may sangwan yawat ko to'y bagit karawak kendik nat tasiksikan ti agaywan pusok ti ikutang agraman to'y gagbu ayat akapupudnuan pag dinuligan tatirigat kenam ay ngayon kanto kalak aman taag may satang kat dinto ag sinauray ka anuman agragsaktan nga ruta inta danggayan aldaw akagasatan ukwa mo to'y pusok kararwak kendik nang ingganat panangpalan ikarkararat ka ti apuan naman swanga inatasalwadan tatap nun agnayon samit yayan ayat aldaw masangwadan yawat ko to'y bagik kararwak kendik nat tasiksikan ti agaywan pusok ti ikutang agraman to'y gagpu ayat akapupudnuan pag binuligan tatirigat kenam ay ngayon kanto kalak aman taag may satang ket dinto ag sinauray ka anuman taag may satang ket dinto ag sinauray ka anuman